Сӗнтӗрвӑррине республикӑри ача-пӑча пульницин тухтӑрӗсем ҫитрӗҫ. Ҫур кунта вӗсем 90 пӗчӗк пациента йышӑнчӗҫ. Куҫса ҫӳрекен поликлиника пирки пирӗн сюжетра. Ятарлӑ проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ача-пӑча клиника больницин тухтӑрӗсем кӑҫал 24 ял-хулара пулнӑ, 2000 ытла ҫамрӑкӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ, 141-шне сипленме янӑ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче 3500 ача. Пурте районти педиатрсем патӗнче тӗрӗсленсе тӑраҫҫӗ. Ялсенче вара фельдшерсем кӑна. Ҫавӑнпа та аякка каймасӑрах пысӑк квалификациллӗ специалистпа тӗл пулма май пурри пысӑк ҫӑмӑллӑх. Хӗрпе вар-хырӑм тухтӑрӗ патне килтӗмӗр. Пире Ирина Николаевна Майкова педиатр ҫырчӗ. Ҫакӑнта пире вӑл телефонпа шӑнкӑравласа чӗнчӗ. Эпир чӗнсенех тӳрех килме шутларӑмӑр, мӗншӗн тесен Шупашкара кайса ҫӳреме йывӑртарах. Кунта килме районтан Турханкасси ялӗнчен пире ҫӑмӑлрах. Эпир пӗрремӗш чӗнсенех питӗ хӑвӑрт анализсене сдавать турӑмӑр, мӗн тумаллине пӗтӗмпех туса пӗтертӗмӗр. Паян вара вар-хырӑм тухтӑрӗ килет. Вӑхӑта ҫырӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра эпир ун патне кӗрсе тухассине шанатпӑр. Район пульницине Шупашкарти тухтӑрсем килнӗ ҫӗре ачасенчен анализсем илнӗ. Ҫавна май врачсем пӗчӗк пациентсене ҫийӗнчех кирлӗ сӗнӳ-канаш пама тата тӗрӗс сиплев палӑртма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр специалистсем районсенче уйрӑмах ҫителӗксӗр. Нефролог, кардиолог, гастроэнтеролог, аллерголог, невролог, отолеринголог. Пирӗн районти ачасене пӑхма килнӗ вӗсем. Эпир питӗ хавас вӗсем пирӗн пата килнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем Шупашкара кайса ҫӳремелле мар. Кунтах пӑхаҫҫӗ паян вӗсене. Вӑхӑт ирттерсе ҫӳремеҫҫӗ. Тухтӑрсем патне килнӗ ачасен йышӗнче шала кайнӑ чирпе аптӑракансем нумай. Пульницӑра пурне те меллӗ пултӑр тесе кашнинех палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнаҫҫӗ. Республика тухтӑрӗсем килнишӗн пирӗн пӗчӗк пациентсем те питӗ кӑмӑллӑ, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен эпир ашшӗ-амӑшӗсене каланӑ, пурте ирхинех ан килӗр, вӗсене пӗр вӑхӑтпа ҫырнӑ. Пӗрисем килеҫҫӗ, теприсем каяҫҫӗ. Врачсем вӗсене черетпе пӑхса кӑларса яраҫҫӗ. Эпир шанатпӑр, республика тухтӑрӗсем пирӗн пата юлашки хут килмеҫҫӗ. Ҫапла кашни ҫулах килсе тӑччӑр, пирӗн пациентсене пӑхсах тӑччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.